ɛemmi Qada, ad k-steqsiɣ. Nniɣ, hi baba yettars da? Anɛam, yettars. Baba d dadda-s n Ǧellul. N Ǧellul, ttarsen normalement, necfa mliḥ, mliḥ. Tuɣ lxir swaswa. Nekkni tsemma tamurt-nneɣ, nwella-d ixemmasen ar Si Qada akk. Kan yesserwat fell-aneɣ. Ah bon? Seg ass wa yessen Ǧellul. Ay yessen mana lwerḍ-iw, ay yessen mana lxir-iw, ay yessen mana d as-ixedmen, ay yessen mana ɣ d imes'al fell-as. Ṣaḥit a ɛemmi Qada. Amziya, xir. Tawi-d lɣilt, labas, labas. Uḥla nessasa daniti f zzwayel. Ṣaḥit a ɛemmi. Ih, hanna rah inawi ɣir daniti, berk anna ila cfi-das. Ah oui, hein? Cku cfi ci mul win icfan. Ya, welxir lkul, lkul issili Qada. Nci normalement hayin d lxir-nneɣ, wi ǧan ɣir lejdud-nneɣ d baba-nneɣ. Bṣaḥ ikun ɣir Si Qada. Si Qada, bṣaḥ tuɣ d lbur, nečč xedmeɣ-t, lḥemdullah. Xsem rrezq-nwen, ar yemma wala tid ahum rrezq-nwen. Tana fell-as iklubɛen. Ya wdi, han gar tadḥlut, ɣur tagdec. Ata da ggarem, ih. Aql-aɣ nḥewwes fell-ak beddat. Tḥewwsem fell-i? Anɛam, ih. Ma takken ixisen da? Aql-aneɣ ɣir tmurt-nneɣ, ma kli d hzerreḍ. Mi anek, ma anek? Aql-aneɣ ɣir tmurt-nneɣ u d asensu-nneɣ. Asensu-nwen? Oui, monsieur. Mani s dah tekkuh tmurt uckelkul, am iččar d isurdiyen s lbalṭ s iḍarren-ih? Ha? Meslay! Cekk ḥessen day? Ssneɣ cimaru, ssneɣ rrasiman, ssneɣ mani s tewwid ikwaḍu, ssneɣ mani s hewwid hamurdu. Ya wakken yehda Rebbi. Aserwet fell-aneɣ, fell-aneɣ aserwet dayen. Ixaḍa. Isemma malik, ɣer-wen lekwaḍ kennin? Llan lekwaḍ. La kulayen. Cuf ad ahdiniɣ iǧ wawal. Seg ass-u, aherni d atir d ḍarih, hmurdu, ad ahihen qeḍɛeɣ s mawnist. Ya wakken yehda Rebbi. Isemma sidi tuqqaz g xerḍan, bnix, riglix, ufli ḥewwes mec. Imar usam tḥewsem f murt, tḥewsem f usensu. Win tuɣ nfaqah belli ḥeffreḍ, ɣzid ixerḍen, swejdet-t-id, ay maru ahnawi s ukessel. Ça va, Hammu? Isemma qada yeɣzu, yebnu, usam d-kennin, ad tawim s yiḍes. Ahnawi. Ad ahiniɣ, ḥeqq Sidi Lǧilal, u d ak-n-ttafeɣ. Ɣali kidi-t-id lqamas, ad yur ddem. Sgerbus d ruɣellus. Qqel-d ɣer-i mliḥ, ma d nečč ara iniɣ iǧ wawal. Xalef dur, ir d rreɛd. Terrexi taɛerbunt alam yir xalef dur. Cuf, ad ahessiɣ sent n tedqiqin. Aruḥeɣ ad suɣajeɣ ɣer qdid n waman, ad waliɣ ad acafeɣ, ɛla balek belli acqenǧil ɣa ters deg ṣṣḥer. Seld ɣer-i, seld. Cuf, lukan mačči husi d ameqqran fell-aneɣ, acukteɣ ad axelḍeɣ lexyuḍ n wallen. Ya Umaru, mačči d lweqt n tmeslak. Nečča kihu mbeɛd. Cimar wa ruḥeɣ. Ad waliɣ ad nemsefham mliḥ. Ma d acu yuɣan aqad? Aqad. Llid triklami. Llid mliḥ ay ẓẓun neɣ uli tgel ɛeqlim. Irfed lbaliya tim lefrut wara tim ruḥ ataf waḥed ḥut la ruḥ ana qid aqam acu meqleɛ ɣimar u neɣ imar waḥed kuḥ axxam. Ah, wala la, nni zik, imir nečč d lpatruna. Patruna? Sayda kidinč. Axi taɛerbunt ala kimesla. Mana ɣa msterḍid wakini? Nečč ay llan d bab n l'hôtel wi maru. Hu d lmadam, gih zerreḍ. Lmadam? Ɣer-isen ilufan. Troisième ḥsam miɣ ǧungar. Melmi hzewjem u di ɛariḍ mec? Maru cek ur tsayifc leɛmer-ih. Qqel-d ɣer-i. Qqaḍ lmuhim ma nehda i maru. Rfed ma taɣra yellan, Irfed rreɛd. Meskin acma lliɣ ttarjiɣ, neɣ lliɣ cek lḥal-iw, neɣ ɛawdeɣ ččiɣ učqiḍ, neɣ ur fhimeɣ walu. Iwakken yehda Rebbi, ruḥem deg-s ɛla balkum. Ay ttarji. Hada hi irjan-nnes. Ay, ay ruḥ. Xsed ɣri. Awa k-nniɣ acḥal n xeṭrat naqqa mliḥ luxer daxel. Ur teǧǧic lǧurat, ṣara kima lɣem. Max a Ǧellul? Ur nic ad tɛawed Ǧellul, si Ǧellul. Cawas ad am-irɣ agermujim daxel učabčaq-nni. Si Ǧellul ahi dan i t-yeḥkem imaru. Max sḥuqqureḍ inexdamen, max? Ur lliɣ sḥuqqureɣ inexdamen. Nniɣ-am naqqa blaṣti mliḥ, sinon, sers-t, adef lbiru ɣad iḥaseb ad ruḥeḍ. Cuf, aql-i uliɣ lbiru-nnu, ad am-ssiɣ minut, ad tazed ad tnaqqiḍ, ahayen ifuḥ. Ruḥ, ruḥ, imar ad d-as. Fehmeḍ? Allah, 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 Allah. Nniɣ-ah ar Fahd a zɛim amḥaynek. Qelt rani xlef fell-aneɣ Rebbi, lḥemdullah a Rebbi. Imaru qel-d ɣri. Qada ɣah nireg wala iḍarren-nneɣ. Hada as-yurɣ-hum. Uterni lwert rkul tuɣ iha ɣer-neɣ ncin tani wih qada. Belḥara aql-i qelqeɣ si celǧit. Ggdeɣ deg syuri-nnes. Ak ɛla balk asyuri yewɛer, ggdeɣ ah nefles, ad nečč iṣurdiyen-nni deg useggas, ad neqqim nečča-t-id aynan. Aql-i da, tagdec. Deg lḥerb llan d-uccin lbaṭayun kumpli s yurx. Imaru tacka dihin i da yaḥleq deg usensu mḥalu. Udi maci yuḥleq di sayaḥ, ma menč lbumba atumik, inheɣ di. I belḥara iṣurdiyen weɛren. Nniɣ-ah ur tagdec, aql-i da. Waqila ufiɣ cta papa cek, ɛla balk. Ah, ala yerɣi qada. Ɛla balk. Lazem qada n yaherreɣ ǧar iḍarren-iw, balak ad yessiɣ yelli-s-nni. Nniɣ-as neččini kan ahnir, ixdem ih bḥirt. Ma taɛid. Ay neqqec, ay ddifaya. Wala cuf, git qabel d maḥaḍ, lkul ɣer mhikt. Wallah, lkul ma tadiyiri wala ali han sxalf. Ḥaram uɣinni ttasiḥ-nni ɣali hin ǧuɣ di briden deg ḍḍher-is. Ya wallah, ɣer mi d as-teffeɣ lkrabac ar ḍher. Kurra ɣer mi d as-teffeɣ. Voilà. C'est ça. Ma texsed qada? Wallah selluẓeɣ a yelli-k. Ila ɣadi tawi da tceqlid. Ɛla balk taqrib ad iḥuf yiḍ. Seg ṣṣbeḥ haggak tudi hudir. Cedduɛen. Cuf, akid awi ɣačed. Bṣeḥ balak acu yesser Ǧellul. Aql-i nta lexdamt. Ih, wala Ǧellul. Ad Buɛlam. Ḥekmen deg nexdam. Ruḥ a yelli, ila xsed, ila ɣad am-irɣ lmacakil ɣir ma kalla. Ila xsed ad iyahir d lemziyet, ruḥ awi-d ma lla cad izayden din, neɣ aḥlu ɣiḍ uṣay u xlaṣ. Ih, ḍuren wussan. Ula aḥzaktu, Ṛebbi ixtef ufus-iw. Nečča t-isɛelmen lexdemt, imaru huwa allaɣ tɛellem iqada. Asqiḍ cci. Kan ad aɣ-d-awin ɣir qdid n cclaḍa ɣer ngermec ham. Uma ɣuḥleɣ deg wul-iw ila ɣawli ɣer wussan-nni n lekruvit akked lḥut. Mani yella berwil-nni ggareɣ inewjiwen. Ih, aqada, ih, aqada, ih, aqada, mani zeh iwweḍ lḥal. Mata, ilufan-nni usan-d neɣ uruci? Ilufan neɣ iǧixni la piscine. Ana scerbuxen din, maɛlic, adahen. Rni, baba-sen iwala d imreffeh. Akked Si Ǧellul. Iban mec lazem qableɣ hict a yelli tazɛimt. Tiriḍ rrumurka. Max ur qableḍ Melxir-nni, yelli-s n Qada? Qada, lazem ad h-drisiɣ. Ur iḥemmel c uɛemmal-iw. Ah, qad, d ayen i d-ufiɣ. Ad am-issiɣ Rebbi ṣṣeḥḥet. Maɛlic. Ɣir sandwich tu bezzaf. Ɛla kulli ḥal hu atir ɣ giǧ ulqim. Ṣṣeḥ maɛlic. Tuɣa yetraǧiɣ nniɣ-as balak ad aneɣ-tawid aca n tḥutikt neɣ aca n tejra n ṭṭɛam neɣ lbeɣrir asɛaɣ. Maɛlic, hada bdiɣ ak-d-yelli hax. Icemma lalla, mani iɛreḍ fell-am bac tusid-d ad teččed? Am wa ma nala, ḥetta cem ssiɣ am ddunit dewreḍ fell-i. Ḥettu belli nečči sers nnsibi-is ɣer-neɣ. Ssen! Yaw maci ad as-iniḍ ɣir i walli tanexdamt rbuɛ la meǧǧellul sdurḍ lvista. Qada mazal iddegdug. Aqqa ma herni d ameslay d ak-d-yelli. Acem degdeg. Ɣaya ɣerni dis. Oui, si Buɛlam. Mata yellan? Rwaḥ, ḥwajeɣ-c. Aqay usiɣ-d. Imar wa heẓrent. Imar wa neẓr. Ɛyeddi i Buɛlam neɣ Ǧaɛfer neɣ Qedduri, hẓri da yelli. Hugi teqqel da wah tuɣ icem hecfid. Ussan imzura tusa ḥala sekkurt, ha? Rxaɣ i yixef-is, la cqaɛ. Umbeɛd imar uffɣen-as-d yiciw. Bɣiɣ tcekkreɣ di sabab, nečč ur driɣ ca ɣni teffeɣ amma. Ih, wala inni mačči nettat. Ur d-snen yilfan. Ad t-irrin hammu. Ih, ay ussan, ih. Awi, čča baba, čča. Mata yemken gguman ad xellṣen. Murḍus ur gguma ixelleṣ yemken. Manal! Mata yellan Manal? Wwiɣ-as-d sandwich ay yečč, ur ixs ca ixelleṣ. Uzid yettreɛreɛ fell-i, yettẓaga, ya ula ɣec nexdem teɣres. Yenhebẓ fell-am. Ihi, a Manal, ḍurren ussan walli d tɛuqel f baba. Icka bu yunfir iqecren uḥecmet dec. Zawar ddez d ameqqran fell-ak. Belleɛ imi-nnem, ad terniḍ awal, acem degdgeɣ. Aqal. Ad tucciḍ rẓiɣ. Qada mazal sin zari sulin teg lqic, acekteɣ ac d-ibalafriɣ. Manal! Li ur tuccic. Manal, cḥal ɣer-s? 150. Ɣer 150 ɣer ccher. Ad txellṣeḍ imar ufuqac. Qeḍɛihen seg ccehriya. Ur nqeṭṭeɛ seg ccehriya. Ad tedder daxel, cekk-d yelli, ah sirdem lumaɛen, ah siqem. Nced lpatron anti, ay irɣ ma taxs. Awda yezdimt. Tadef ɣec lkuzina nečč. Akker! Ur tnakkir ɣec. Akker a bḥirt! Nniɣ ur tnakkir ɣec. Akker! Yak a baba ɣir susem. Amiɣ neǧǧin din xdam nɣer-sen d ixemmasen aql-aneɣ mliḥ. Ih, ḍurren wussan. Iwala Buɛlam d Ǧellul ssexdamen i Qada. Cḥal d ussan kan d as-yelzimin nqec. Ah, asa la iḍur zzman. Bṣeḥ lkul hammen a yelli. Ma ḥedd aɛmam tufuɣ llusiw, la cuna la d-yessidren inzar-iw. Mazal acma d-yelli, mazal baba-m yedder, mazal aha yeddegdug. Ad ččeɣ cal u fell-asent tterɣec. Ad xedmeɣ d axemmas u fell-asent tterɣec. Lḥaǧt ur cem-txeṣṣ bi idnihi taɛala. Ih. Udirt-iw d amerret si lliɣ d ameẓyan, si lliɣ d aqeddud ǧǧin-ay imawlan. Nniɣ ɣer-i leḥbab akid ibeddan, si d-yewweḍ ṣṣaḥ lkul dduryan. Nḍerna-y seg ujennaf lli msefhamen, nḍerna-y deg umlaqal iɣeẓran, leɛdawat tfurrujen. Yukt waḍu-nsen sneɣ-ten ṣaffan. Si d-yewweḍ ṣṣeḥ, yukt waḍu-nsen sneɣ-ten ṣaffan, nečč si ɛewwleɣ ḥfan-ay imiran. Aɣ ṛṛay-iw nečč jerrbeɣ dayen, ad yas wass mani aqaḍan iɣban. Ur tqellqec a yelli, kullec a ibeddel. Ddunit-iw d ussan, d nnubat. Ay aḥel becbec ay wala riɣ d awnis. D ussan ay imḍen a baba, ad nerr kullec ncallah. Awet aɣrum, awet. C'est pas vrai. Ɛemmi qad ixeddem s uyelzim. Yelli-s teṭṭef lbali d lbidun. Qil lxir a ɛemmi qad. Ma d-tiwen waqila tessufɣeḍ lkul inexdamen-nni. Mačči ssufɣeɣ inexdamen. Nehnin ad iyi-ssufɣen. Qada imaru yelli cḥal qada n zik. Aha in qada nuval. Acu ma tzerreḍ a yelli, ass kamel nečč neqqceɣ am ifassen-iw čelfeɣ. Ḍḍehr-iw iqleɛ. A weddi a bab nečč qelɛeɣ. Deg ussan ur kliɣ ferḍeɣ deg libingalu-nni. Tulaṣ a ɛemmi qad, tuɣa ixseɣ ad ah-iniɣ lfekrtu ay uɛiṭayu. Wac nheyya ur d-yusi lweqt. Ur d-iqqar cexs da xdem da yimaru dayen ifrawen-iw ḥufen. Lacmani la ssexdem, qabel Ǧellul d Buɛlam. Mačči f lxedmt a ɛemmi qad. Xseɣ ad xeḍbeɣ yelli. A Belɛid, nečč si zik ssneɣ-c. Ya xuya, kked awurt, mreḥba s memmek. Ila yekteb-it lmektub, qabel-it netta taɛiyid ay berk. Neɣ ma tahenni d ayellik. Ɛemmi qad, qabel. Cu nečč ma ḥedd ddreɣ, ur c-ittaɣ walu. Tanik, amṣerḍid-nni Ǧellul akked Buɛlam, felli. Irin waqila iqacen, nečč ad as-ihen-iqḍeɛ. Ayaw taki. Ad ḥyan yiryazen. Rebbi ad aneɣ-yessemlaqa daymen akked yiryazen. Amin, amin. Ay ɛemmi qadi. Ɛla balek qada llant tḥeffuyin, ɛla balek muggent-as deg ifassen. Siɣ-as iǧu yelzim, imecraḍ ur trafid-nec. Uqis-is fell-as. Aqa hač da yerfed aɣlus-is, win iḥal alɣem. Lkul ur trandic. Trafad lpwa. Ih. Ur tettuɣec ma tad yiru. Ur tettuɣec. Umbeɛd ad as-siɣ ad yebna iǧu ufṣil sin. Nniɣ aha aɣlus-is ur yetrafadec. Fehmed? D'accord, d'accord, Ǧellul. Yeǧziwen ayen imeslay akked ɛemmi qad, iḍarren-is anqeṭṭeb. Belɛid, cekk aryaz d azɛim. Ma taci xiṣṣen. Aql-aneɣ da kul ayen yexleṣ. 15 n yum fell-aneɣ. Rni-as, rni-as 15 n yum, rni-as. Ayuh. Hada rniɣ. Où est le problème? Xleṣ-agi lkursa, mbeɛd sahel. Siɣ-as lbunnes. Ya ودي وشحال siɣ-as n tlata ɣer lɛeks, siɣ-as, siɣ-as, siɣ-as. Ɛemmi qad, melxir. Ay. Ɛla balek a ẓẓer, wellah ɣer mzeyya ǧǧi da ixdem aɣrum. Ah, ṣerḥen fell-i, ukan mačči nečč. Ay li tečča di lbali akked melxir. Qabel, qabel. Bṣeḥ wellah ɣer hɣaḍay. Mata? Yemken xsed awalid bḥal nettat. Ah, walid qajmeɣ, ma taci ɣancen. Cfa fell-as a Manal. Uma cma zuẓut ḥala s djir ifassen-iw. Aql-ay da a yelli. Ma ḥedd qada yedder, ur cem-teǧǧiɣ ca xdem der rizreg ag ḥali dayu. Ayyur. Asselt. Husa leḥwaǧ n lḥaǧt. Atan s iṣurdiyen-is. Nečč ara ixellṣen. Waqqawen ad ihaweḍ d acu n tmeslayt. Nečč a yelli ur lliɣ ceggdeɣ ɣef yixef-i ḥala ma lliɣ ggdeɣ fell-am. Cekk a baba irid mata fell-ak, imar aql-i tameṭṭut, iba lazem ad tkal ɣef yixef-iw. Mata da igerbuɛ mamtu, ak tɛeggunt unnes? Aql-ay tqabaleɣ, mata da nniɣ ass-nni? Nniɣ ar nniɣ ca hezreɣ da. Lazem ad s-fekkreɣ lkul g ussan i tuɣ ttṣarǧiɣ ɣunan. Lukan mačči yusa-yi-d ameqqran, a fell-as ɣliɣ ṭṭabla i wadin yader direct. Ahdah, ahdah, imar uqa neskublih, mḥal ḥinqir. Eh, qada! Mata da heggarem? Aql-ay g rrezq-iw. D asensu-nnu. Mani d rrezq-ih? Meslay mliḥ. Acu ay d-ak Si Ǧellud Si Buɛlam? D rrezq-nneɣ. Fehmeḍ? Wettak d ccabab, ma ḥen telliḍ di leḥyat-iw. Rrezq-iw ahi d-rreɣ s ufus-iw. Nuɣ tiliɣ cilli s qada. Alla cki wagi cikkaga. Ça, c'est على بالك. C'est moi le responsable. Avec Si Ǧellul. Ur c-iɛǧibc lḥal? Imaru ad yemmeḍ bab usensu qada, yini ameslakt-is. Ǧellul d Buɛlam, lemɛulma. Mazal g rrezq-iw. Wu d asensu qada! D asensu qada! Qada, ila xis-ic lbaliyat. Ad k-id-awiɣ. Umma m lxir, thelliɣ deg-s. Ihi, a Zuzut, ur izim lweqt, ur tawḍ-iyi-d lbaliyat. Assel. Yelli-s qada, yelli-s n lxir, herni deg lxir, u haqqim d yelli-s qada. Aherni d ak-isemmeslay-d, ɣac m-nefḍeɣ, ɣac m-d-awiɣ deg ujemmaḍ. Imir ad t-awiɣ i Buɛlam. Ruḥ ini iman am ixsed. Buhenfiru lebbaḍ ḥalhu, tmeslay f qada. Qada ad irr asensu-nnes. Asensu qada. Qada! Nɣiɣ-c, fančiɣ-c, difayiɣ-c, nniɣ-aw cḥal n tikkelt ur tucic alluct-iw. Ur tagdec a yelli!